Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los mus tham txog tus nees thiab tus miv tib neeg ntawd. Vim li cas tus nees ho chim chim rau tus tib neeg thiab tus miv no na? Ces yog li ntawd kuv yuav muab zaj no coj los mus tham rau peb mloog nyob rau hnub no ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Nyob rau ntu neej puag thaum ub, nees thiab miv nkawd nrog tib neeg nyob. Nees lub neej ces tsuas yog los nrog tib neeg nyob ces yeej yog ua hauj lwm nrog tib neeg. Tib neeg mus teb ces yeej yog nrog tib neeg mus teb. Tib neeg ev nra, tus nees ntawd nws yeej yog nrog tib neeg mus ev nra, ces tus nees yeej yog tsis tau so ib hnub, yeej tsis tau nyob ib chim li, ces tus nees khwv khwv tag zog. Nws khwv npaum li ntawd los tib neeg yeej tseem mus lob zaub lob nra, tej nyuag qos tej nyuag taub pob kws txhua yam, kav tsawb kaum tsawb tej ntawd rau tus nees ntawd thauj ua hnub ua hmo. Txhua txhua hnub ces tus nees ntawd yeej yog ua nra tas li tas li tas li xwb. Thaum no tus nees ntawd nws ho los txog tsev, tib neeg nyuam qhuav muaj zaub, yam heev heev tib neeg tsuas muaj pob kws, muaj tej nyuag taub tej ntawd rau tus nees ntawd noj xwb. Ces tus nees khwv khwv tag zog li, tsis muaj ib hnub yuav tau nyob li. Nees ces yuag li yuag xwb lauj. Tej txoj niag kev deb tsis deb mus ntawm tib neeg tej tsev ntawd mus rau puag nram tej teb, tsis hais yuav nce toj nqis hav, yuav mus hla kwj deg kwj hav npaum li cas los tus tib neeg mus tau ces tus tib neeg ntawd yuav tsum coj tus nees ntawd mus kom tau no na. Ces tus nees khwv khwv tag zog li. Tus nees ntawd nws saib ua cas muaj tej hnub tus nees ntawd mus thauj nra los txog, tus miv tsuas yog pw rawv rau ntawm tib neeg lub qab cub los yog ntawm tej nyuag ntug qhov txos tej ntawd xwb. Lub caij nyoog thaum ub ntawd tib neeg tej nyuag vaj tsev ces tsuas yog tias khoob voj khoob vus, nyob sab nraum no yeej ntsia pom nyob rau hauv tsev. Npua los yeej yog nyob dawb, nees ces ntsia ntsoov xwb. Qaib los yeej yog nyob dawb, tus nees los yeej yog ntsia ntsoov xwb. Tus miv ntawd los yeej yog nyob dawb, tus nees yeej yog pom tas li li ntawd. Npua yeej tsis tau mus thauj ib nra rau qhov twg li, los tib neeg yeej mus ev thiab tus nees ntawd yeej nrog tib neeg ev tej qos tej kav tsawb zaub npua ntawd coj los mus rau cov npua noj. Cov qaib ntawd lawv tsuas yog nyob ua si rheeb kab khuj khuav rau ub rau no, sib caum npoj ntws xwb. Thaum kawg tus nees thiab tib neeg yeej mus ev tej nra, ev pob kws, ev nplej puag tom tej teb coj los mus pub rau cov qaib ntawd. Tus miv no nws nyob dawb nws pw li pw xwb, muaj qee zaum nws tseem mus pw rau saum tib neeg tej txaj los yog saum tej nthab tej tsev, ntawm tej qab cub ntug cub rau ub rau no. Tiam sis mas thaum tib neeg noj mov, tib neeg daus kiag ib qho mov rau noj, daus kiag ib qho kua nqaij coj los ntse kiag rau tus miv noj. Tus nees pom li ntawd ces tus nees ntsia ntsia, ub, tib neeg coj tsis ncaj. Kuv ua nra hnyav npaum li ntawd es kuv yeej tsis tau noj ib qho zoo ib yam li tus miv ntawd noj, tej npua noj, qaib ntawd noj li. Kuv khwv tag npaum li no es kuv noj phem tag npaum li ntawd. Yam heev heev kuv tsuas tau noj kav tsawb, nplooj tsawb, tej niag taub dag tej ntawd mas lawv yeej tsis muab hau kom siav, cia li muab txhoov kiag tej daig tej daig luaj ib xib ib xib tuaj pov rau yus noj. Muaj qee zaum lawv cia li nqa kiag tej lub niag taub tuaj mus pov rhees rau yus noj xwb, yus mam li kawm yus, yus mam li cua yus. Qhov ntau ces tsuas yog hais tias noj tej nyuag nplooj tauj nplooj nqeeb tej ntawd xwb. Tseem yog yus mus ev yus tib si, tib neeg tej nplej tej pob kws yeej yog yus ev tag nrho. Yus tseem yog tus noj phem tshaj plaws ntawm tib neeg thiab cov tsiaj. Ces tus nees ntsia ntsia na nyob rau hnub ntawd, tej niag qhov tsev ces khoob vam vus xwb, tib neeg muab li cas rau miv noj los tus nees ntawd yeej pom. Tseem yuav muab tej nyuag pob txha nqaij rau tus miv ntawd noj los tib neeg yeej pom. Cov niag aub los nyob dawb xwb, tib neeg mus nram teb los yeej yog raws tib neeg mus, los tib neeg yeej tsis muab ib lub nra rau cov niag aub ntawd ev li no na. Aub ces mus nquas nkaus xwb ntag, tiam sis mas txog nram teb mas tib neeg noj mov thaum twg mas tib neeg muab mov ntse kua zaub tej zoo zoo, muab tej nyuag nplooj tsawb coj los pua zoo zoo, mam li daus mov ntse kua zaub zoo zoo rau tus aub noj. Tej pob txha nqaij ntawd seem li cas los muab pov tag nrho rau tus aub xwb. Ho tus nees mus txog ntua nram teb ces lawv daws cov nra nees ntawd tsuag tsuag coj los mus khuam kiag rau tom tej cav ces cia kiag tus nees ntawd nws cia li mus noj tej nyuag ncaug tej nyuag zaub hmab soo rau puag tom tej mos dab ces ya npoj ntws muab tus nees ntawd tom. Nees ces chim chim ces txauj tes txauj taw pig pig pog poog ho tshuab ntswg nrov pleg nrov pleg nram tej pem tej, ub, xav ua nws kua ntswg ces hlauv hlua rau ub rau no xwb. Nees chim tshaj plaws li. Nws ntsia los mus rau tus tswv, pawg tsawg pliag los yeej tsis pom tus tswv ntawd. Yuav nqa ib qho zaub ib qho mov kom qab coj mus rau tus nees ntawd noj. Ces tus nees chim chim ces muaj tej thaum tus nees ntawd thiaj li ntsia ntsia koj ces thiaj li coj hau co cev nti nti ntwj ntwj nplawm tw tuab ntws ntawd no na. Ces nws tsuas yog tau qhov txauj tes txauj taw tig tig taug toog ntawd xwb, nws yeej ua tsis tau li cas rau koj. Ces tib neeg mus muab nra tsuag tsuag tag nrho, tib neeg nog nra rau nws mas twb tsis yog tsawg, tseem yog ob leeg tsaws thiaj li tsaws tau. Coj los mus txawb rau saum tus nees lub nraub qaum mas xav ua nws saj zog saj zog xwb. Ces nees ev nra los mus mas tsis paub hais hnyav thiab tsis hnyav, nce toj ces yeej yog maj mam tsis tau li. Ces yeej yog sib zog ntso ces yuav tsum yog los nrawm nroos thiaj los tau. Yog maj mam ces yeej tshoom tsis nto toj li no na. Ces yeej yog cuaj zog puag nram no ces xav ua nws dim paus ris rev los lawm xwb. Ntsia tus aub mas sim neej no tus aub ces yeej yog tuaj los yeej yog tuaj nqua, rov los yeej yog rov nqua xwb, yeej tsis tau rim lub nra li. Tso sa ntws tib tug cev yag ntxiag ua ntej lawm xwb. Nws xav dhia qab ke ces dhia qab ke, nws xav dhia qaum ke ces dhia qaum ke. Nws xav lawv qab ces nws lawv qab, nws xav ua ntej los nws cia li los nws ua ntej. Ces koj los txog tsev ces tus aub ntawd nws twb txog nws tsev lawm. Thaum tus nees ntawd los txog tsev mas tus nees mas sab tsis sab mas tej qhov tsos tej puab tais mas ua npua thi xwb, tawm hws lug. Nws cev plaub ntawd ces xav maj ntub tag. Tib neeg tsaws tsuag tsuag nws cov nra ntawd, muaj taub muaj dib, muaj pob kws nyob rau saud. Tib neeg yawm tsuag tsuag cov pob kws saud coj los mus w tsuag tsuag rau tej qaib, qaib khiav npoj ntws los noj. Tus nees ntsia ntsia, nees nqhis tshaj plaws li twb tsis pub rau tus nees noj. Muab cov taub ntawd coj mus txhoov tsuag tsuag hau kiag, muab sib do sib xyaw, nqa coj mus pub npua. Npua tsis nyob tsev mas tib neeg tseem los mus cuab npua. Npua mam li khiav puag pem tej kwj ha uas yog npua mus ua si xwb, yeej tsis yog mus ua hauj lwm dab tsi. Mam li khiav puag pem tej hauv zos, puag tim tej plawv zos, puag nram tej qab zos, puag tim tej hav zoov, tug yaj tug yeeb qhov ub qhov no mam li los nroos ntws. Tib neeg ua zoo muab ib co qhauv zoo zoo coj mus do rau noj, muab dej rau haus tib si tiav tag, tib neeg mam li los mus txhoov nqaij ua rau tib neeg noj, ua zaub ua mov rau tib neeg noj. Ces tib neeg tsuas mus puag ib tsuag tauj coj tuaj mus pov rau tus nees ntawd xwb. Ces tus nees tsuas noj ib tsuag tauj los yog ib tsuag niag mus txhov xwb. Tus nees ntawd nws yeej tsis tau zoo noj li. Ua cas thaum tib neeg noj mov tib neeg rov qab dau tau tsheej niag diav, kua nqaij thiab mov sib xyaw dheev rau tus miv noj ntawm tib neeg xub ntiag. Tib neeg mus txog twg tib neeg tseem muab tus miv ntawd nqa rau ub rau no, puag rau ub rau no, coj los mus txog tsev tib neeg tseem muab tso rau puag saum tej nthab tej qhov chaw siab siab. Ces tus miv ntawd nws nyob tej qho huv si, xav pw qhov twg los pw, nyob dawb li nyob dawb, tsaug zog li tsaug zog xwb. Ces tus nees ntawd nws ntsia tsis taus li lauj. Ces nws chim chim rau tus tib neeg. Nws xav hais tias, miv thiab aub, qaib npua los mus rau peb cov no puav leej yog tsiaj tag nrho. Ua li cas lwm lwm yam tsiaj tib neeg ho hlub tshaj plaws li? Qaib ces kav liam qaib ua qaib si, ua nkuaj zoo zoo txog tsheej ib xab ob xab rau qaib nyob rau qaib pw, ua zes zoo zoo rau qaib nteg qe no na. Npua los tib neeg yeej yog ua nkuaj zoo zoo kom tshav tuaj los tsis kub, nag los tsis ntub rau npua tau nyob tau pw. Nyuj los yeej yog tau tau zoo nyob, tib neeg yeej yog mus nrhiav zaub rau nees thauj coj los mus rau nyuj noj tib si. Tus nyuj ntawd mas tau zoo nyob tshaj plaws li. Cov niag npua los zoo li ntawd, nyob dawb li nyob dawb xwb. Ua cas lawv yuav muab kuv yuam ua nra hnyav tag npaum li no? Kuv raug tus txim dab tsi rau ntawm tus tib neeg no na? Ces nyob los muaj ib hnub, hnub ntawd tib neeg tseem tsis mus ua hauj lwm, tib neeg tseem tsis mus teb, tib neeg nyob tsev. Ces hnub ntawd ces tus nees thiaj li tau nyob hauv tsev, thiaj li tau so hnub ntawd xwb. Ces tib neeg yeej tsis pub zaub rau tus nees noj lawm, yog hnub ntawd tus nees tsis mus ua hauj lwm, ces tus nees yuav tsum tau yoo tshaib, tseem khi ib txoj niag hlua ntev thaj tsam li 10 tawm daj rau tus nees ntawd luag rau qab vaj tsib taug, noj zaub ncig tej nyuag qab vaj tsib taug hauv tej plawv zos mus rau puag nram tej pem teb. Kab moov yuav luag dhau rau tom tej ntug zos, ib nyuag muaj zaub zog tib neeg txawm sis tuaj muab yus cab kiag cab kiag los lawm. Tab tom cab los mus tso kiag rau ntawm tib neeg lub qab tsib taug ntawd ces yeej tsis muaj zaub dab tsi li. Cov nyuag hav nyom los yeej yog xyaw daws tej nyuag quav qaib quav npua, xyaw daws tej nyuag plua tshauv ua dog ua dig. Hauv tej zej zog ntawd ces nyom ces tuag daj rhuv xwb. Tus nees ntawd mas nws ke noj, yuav noj qhov twg mas nws txawm tshuab nrov pleg rau kom tej nyuag xuab zeb thiab tej nyuag hmoov av tej ntawd kom ya, quav qaib quav npua tej ntawd kom ya, mas tus nees thiaj li yuav yaim qhov ntawd noj qhov ntawd. Ces nej thiaj li hnov tus nees tshuab nrov pleg rau ub nrov pleg rau no li ntawd no na. Nws noj noj li ntawd ub, qhov ncauj qhov ntswg ces paug tej nyuag hmoov av, tej nyuag plhaw xua quav npua, quav nyuj quav twm tej ntawd. Thaum no tus nees nqhis dej thiaj li los mus thov dej haus ntawm tib neeg tsis paub hais lus. Los mus pom tib neeg ces tsuas yog los mus ncaws haus ncaws haus rau xwb los tib neeg yeej tsis paub li. Thaum ntawd thiaj li pom ob tug aub tab tom los mus sib huas mov noj nyob rau hauv tib neeg lub tsev, thiab ib pab miv muaj txog li tsib rau tus. Tib neeg yeej yog daus mov kiag npuas kiag rau hauv qab cub qaum cub tej nyuag kaum txees kaum txos. Ces aub thiab miv ces noj mov nyob rau hauv, mas ua zoo saib ces tib neeg muab tej nyuag pob txha nqaij, kua nqaij tej ntawd coj los mus ntses tsw qab ntxiag, ces aub thiab miv mas sib huas hnyev noj, mis mis miaug miaug mis mis miaug miaug nyob rau hauv. Ces ua rau tus nees ntawd nws khib heev, nws xav kiag tau hauv nws lub siab tias, ua tas tseeb, kuv tus nees no na, kuj yog tib neeg tus tsiaj ib yam nkaus na. Kuv ua nra hnyav tag npaum li ntawd, tsis hais zaub nyuj, tsis hais kuv cov kuv noj, tsis hais npua cov npua noj, tsis hais tib neeg cov tib neeg noj, yeej yog kuv ris thiab kuv thauj tag nrho xwb. Ua cas hnub no kuv ho tsis tau noj, tib neeg ho daus mov rau aub noj, daus mov rau miv noj, kua nqaij coj los ntses ib yam nkaus li tib neeg cov tib neeg noj ntawd rau tej tsiaj no noj. Ua cas tib neeg yuav mus hlub cov tsiaj no ua luaj li? Yuav ua no mas tsis txaus siab li, kuv sim mus nrog miv thiab aub nkawd sib huas soj. Thaum ntawd ua rau tus nees ntawd chim heev, tus nees thiaj li nrov vooj kaj kiag rau hauv tsev no na. Ces mus nrog aub thiab nrog miv nkawd sib huas ntag, sib tog ntag. Nees mus txog ntua hauv ces nees xuas qhov ncauj xyeeb kiag ces miv ya plaws, nees noj kiag thiab yaim kiag miv cov mov tag nrho, los mus noj kiag aub cov, aub nrov nge rau nees ces nees tig kiag ko taw ces nees tib ncaws los yog tib tua ces xa ua nws aub rov quav nrig tawm plaws nraum zoov, awv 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 rau sab nraud lawm. Ces thaum ntawd ces aub los aub quaj, miv los miv quaj, nce rau puag saum tej vaj tse, rau puag saum tej quaj mis mis miaug miaug. Tib neeg mam li los kiag puag tom qhov niag chaw pub npua los txog ntua ua cas niag nees ntawd yaim yaim aub cov niag mov thiab miv cov niag mov ntawm qab cub. Tib neeg mas chim tsis chim npau taws ceev li ceev li ntag. Tib neeg cia li ncaj qha pem qhov txos, thaum ntawd tab tom hau npua qhauv. Ces tib neeg cia li tsawv nkaus ib lub niag tshob, nrau kiag tib tshob dej kub kub ntag no na, tib ntov rau tus nees ces xa ua nws ywg laws tus nees ntawd. Ces tus nees ntawd thiaj li tau khiav dua ntawm puag tom roob lawm. Nees nraub qaum thiaj li hle tawv tag, pob tw thiaj li hle tawv tag, tej pwg pu los mus rau ntawm tej hauv pliaj, tus ntov ncaj qhov twg ces qhov twg hle tawv. Ces nyem no nej thiaj li pom hais tias tej tug nees txaij pliag, tej tug nees nws txaij pob tw, txaij qhov tso, txaij tes txaij taw. Tej no yog thaum ub tib neeg ntov dej rau. Ces ua rau tus nees ntawd chim ces nws thiaj li dhia dua ntawm puag tom roob nqeeb roob tauj lawm. Tib neeg tseem mus nrhiav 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 coom kuaj tau. Yog hais tias tus tswv mus ntes xwb ces yeej tsis tau li, tiam sis mas lawv mus tag zej tag zos. Tib neeg no mas liam hiam thiab ntse heev. Ces tib neeg yeej mus cuab qhaub cuab hlua txhua nrho rau qhov txhia qhov chaw. Thaum kawg ces lawv thiaj li muab tus nees ntawd puav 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 los mus kawg ces lawv thiaj li ntes tau, soo tau no na. Ces coj tus nees ntawd coj los mus khi ces tib neeg cia li ua nkuaj kiag muab tus nees ntawd kaw kiag rau hauv nkuaj tsis pub tawm li lawm txij hnub ntawd los. Ces tus nees cia li nyob rau hauv nkuaj nkaus nkaus lawm xwb. Ub, thaum no nees nraub qaum hle tawv tag, tom qab no cia li tuaj ib co plaub rau, tiam sis mas dej kuj muab hlab ib lwm ces cia li tuag xim, cia li txawv xim lawm no na. Ces nyem no nej thiaj li pom nees txaij tej niag kab khiab tso li ub li no ntawd, txaij pliag, txaij pob tw, txaij qhov ncauj, los mus rau tej ko tw, tej ntxhuav tw. Nws cia li txawv xim li ntawd, ces vim yog dej kub hluav taws kub xwb. Ces tus nees cia li los mus raug txim kaw rau hauv nkuaj. Tib neeg yuav siv thaum twg tib neeg mam li mus tso coj los mus siv xwb. Ces nees chim chim rau tib neeg ces nees tsis noj zaub ces nees yuav tuag. Thaum kawg tib neeg thiaj li mus hais rau tus nees hais tias, yog ua li cas koj ho yuav los rau hauv tsev? Koj yog ib tug nees na, ces koj los tsis tau hauv tsev na. Ces tus nees ntawd thiaj li tias, kuv tsis paub, kuv tsuas paub hais tias kuv yog nej ib tug tsiaj xwb. Tus aub thiab tus miv, tus qaib tus npua, los mus rau nyuj twm puav leej yog nej cov tsiaj ib yam nkaus li kuv thiab. Tiam sis mas ua cas nyuj nyob dawb xwb, nej ho pub zaub rau nyuj noj, tso nyuj mus noj zaub rau puag nraum tej pem tej, nej ho tsis mus muab tus nyuj ntawd cab nrhuj nrheev ib yam li kuv, coj mus thauj nra ib yam li kuv. Ho cov npua ntawd coob li coob na, nroo ntws xwb na, hnub twg hnub twg los cov npua ntawd ho nyob dawb xwb, tshom av ua si rau puag nram tej av nkos, mus lib av ua si lawm tsheej hnub tsheej hnub ntsej muag ces los av lim ces muag zees. Qaib ces nej tso mus ua si, xav nyob rau ntawm zos los nyob, xav mus rau tim tej hav khaub los qw nrhoo nrooj nyob rau puag tim tej hav khaub, puag nram tej qab vaj tsib taug, qaum zos qab zog rau ub rau no, dhia tsheej niag tiaj rau ub rau no, nyob tsheej niag ntsis ntoo rau ub rau no, tsaws tsheej niag nqaj rau ub rau no. Es ua cas nej ho tsis txib cov qaib no kom los mus ua hauj lwm pab rau nej, tus qab vaj tsib taug tej ntawd pab rau nej? Txog ntawm cov tshis los nej yeej yog ua nkuaj rau nyob, tseem ua lawj tib si rau tus tshis ntawd nyob. Tshis ces nyob dawb li nyob dawb, niaj hnub mas mus ua si puag saum roob zeb roob tsua, puag pem tej qaum tsev mus rau puag nraum tej nram tej. Nej ho tsis txib cov tsiaj no nrog nej ua hauj lwm li. Tshwj xeeb tshaj plaws hais txog ntawm tus aub thiab tus miv na, nkawd na, tau zoo tag npaum li ntawd, yeej tsis pab nej ua ib txoj hauj lwm li na raws li kuv saib na. Tiam sis mas nej noj mov thaum twg mas nej daus kiag nej cov mov coj los mus ntse kiag nej cov kua zaub uas qab tshaj plaws ntawd rau tus aub thiab tus miv nkawd noj na, nrog nej noj kiag ntawm nej tej qab phaj tsu qaum phaj tsu tej ntawd na. Ob tug no kuv yeej tsis pom nrog nej ua ib txoj hauj lwm qhov twg tseem ceeb uas kom tsim nyog nej hlub tag npaum no, cas nej ho hlub ua luaj. Ho kuv na, kuv yog nej ib tug tsiaj xwb thiab na, tsuas yog nej muab tis lub npe hu ua tus nees no xwb na. Qhov ntawd xyov yog nej caiv nej dab tsi kuv tsis paub, tiam sis mas kuv yog nej ib tug tsiaj xwb. Nej muab kuv txib rau txhia txoj kev, nej yuav caij los caij kuv, nej cov nra tseem yuav hnyav thiab yuav ntau npaum li cas los nej tsis paub. Tsis hais nplej, tsis hais pob kws, tsis hais qos, txhua txhua yam taub dib tej no, nej yeej muab kuv yuam ev kom tag nrho coj los mus rau nej tej txhab tej phawv. Thaum kawg ces kuv noj tauj thiab noj mus txhov, noj nqeeb hmab soo tej no xwb. Qhov no es nej ua ncaj rau kuv los tib neeg? Tus nyob dawb no ces noj qab los, nej noj dab tsi ces noj dab tsi los. Ho tus khwv no ces noj lwj noj liam, noj ciaj noj tuag los noj li. Nplooj tauj nplooj nqeeb tseem yuav qhuav yuav zoo li cas los cia li de los rau luag noj, kom noj xwb. Tej thaum twb tsis muaj tej ntawd noj, luag thiaj li nyuam qhuav nkag los tib zaug hauv tsev xwb. Nej tib neeg mas phem tiag tiag, tseem daus dej kub coj los hlab luag thiab, nej ua phem rau kuv dhau lawm. Ces hnub no lawm tod ces kuv yuav tuag mus thawj thiab ua lwm yam tsiaj, los yog los mus thawj ua npua, ua nyuj, ua qaib ua os, ua tshis tej no, los yog ua miv ua aub tej no nrog nej nyob lawm xwb, kuv yuav tsis ua nees lawm no na. Ces thaum no tib neeg thiaj li hais tias, Ub, nees, yog li ko xwb mas koj tsis txhob tuag, koj tsis nkag siab, tsis tau muab piav rau koj kom koj nkag siab txog tej teeb meem no. Kuv muab piav rau koj mloog tag seb koj puas txaus siab. Yog koj txaus siab lawm ces koj ua koj txoj hauj lwm qub, nrog tib neeg mus, nrog tib neeg nyob, nrog tib neeg ris nra, ces nyias ua nyias txoj hauj lwm ib yam li qhov qub. Ho yog hais tias ua li cas los koj yeej tsis txaus siab, koj yuav los ua npua xwb no no ces kuv hais no lawm, kuv muab piav rau koj na. Nyob li tus aub, aub yog ib tug tsiaj peb tsuas yug coj los mus zov tub sab xwb. Tos peb taug kev rau ub rau no, peb tsis muab tus aub ntawd thauj nra, vim tus aub ntawd yog ib tug saib xyuas kev ruaj ntseg, tsis hais nab qav dab tsov txhua yam, tub sab tub nyiag, txhua txhua yam neeg phem tsiaj phem tag nrho uas yuav los mus ua phem rau koj kuv peb sawv daws tib si os. Tus aub txoj hauj lwm yog txoj ntawd. Thaum nws nrog peb mus teb nws thiaj li lawv qab ib chim, mus nram hav zoov ib chim, ua ntej ib chim, nrog peb ua ke ib chim. Qhov no yog tus aub saib kev ruaj ntseg nyob rau ntawm peb txhua leej txhua tus, tsis hais tiv thaiv peb cov tib neeg xwb, tseem tiv thaiv koj tib si. Rau qhov nyob rau hauv lub ntiaj teb no, muaj tsiaj phem muaj tsiaj zoo, muaj neeg phem muaj neeg zoo, muaj tub sab tub nyiag txhua yam. Ces tus aub yog tus yuav los mus lais ngas rau peb cov tswv kom peb thiaj li npaj, thiaj li yuav tsis muaj kev kub ntxhov, tsis muaj teeb meem rau peb sawv daws no na. Ces peb thiaj li tso tus aub mus teb los mus nquas, nyob tsev los nyob tsev li ntawd, vim tus aub txoj hauj lwm yog txoj li ntawd xwb. Ho nyob li ntawm tus miv, tos peb ho pub mov li ntawd rau tus miv noj thiab, tus miv ho nyob dawb li ntawd, vim tus miv nws txoj hauj lwm yog txoj hauj lwm zov vaj zov tsev. Nws yuav zov tsis tau tub sab vim nws yog ib tug tsiaj me me thiab lub suab me me, ces nws nthe los tub sab yuav tsis ntshai. Tiam sis mas nws yuav zov nas zov noog, zov tej tsuag, zov tej nas tsuag nas ntsooj nas kauv uas tuaj mus noj peb tej noob qoob noob tsa nyob rau hauv vaj hauv tsev, zov tej nab tej ub tej no txhua yam txhua tsav uas yuav los nkag rau peb tej vaj tej tsev no. Yog tus miv pom ces tus miv yuav los mus tiv thaiv txog qhov no. Nab raj kub sai txawm yuav nrov no los los tus miv yuav los mus tiv thaiv. Yog nws tawm tsam tsis yeej ces nws yuav meuv meuv, peb paub ces peb yuav mus pab tus miv. Tsis tas li ntawd ntuj teb ntuj tag hmo koj so lawm tus miv nws tsis so. Saum tej txhab qoob txhab loo saum tej nthab peb muaj nplej txhia laj txhia xwm nyob rau saum tej saum no tag nrho. Tus miv quaj muaj miaj ua li ntawd nce vaj nce tsev li ntawd nws tsis yog ua si. Nws saib kev ruaj ntseg txog ntawm cov nas tub sab, cov nas txom fav uas yog tuaj mus nyiag peb tej noob qoob noob tsa, nyiag peb tej mov noj, nyiag peb tej taub tej dib tho nyob rau yav hmo ntuj. Ces tus miv nws txoj hauj lwm yog txoj ntawd, ces nkawd tsis yog tsiaj noj zaub, nkawd yog tsiaj noj mov, ces thiaj li yuav tau muab mov rau nkawd noj. Ces nkawd txoj hauj lwm yog txoj zoo li ntawd no na. Nkawd thiaj li nyob tau ti ntawm peb tus tib neeg tshaj ntawm nej cov tsiaj ko txhua txhua tus. Koj twb yog tus zoo, tus nyob tau ti ntawm peb cov tib neeg tshaj qaib tshaj npua, tshaj tshis tshaj nyuj lawm, ces koj twb yog tus zoo lawm. Ho hais txog ntawm tus npua, nws txoj hauj lwm peb tsuas yog tu nws coj los mus tua noj xwb lauj. Qhov peb mus ris puag nraum tej pem tej coj los rau nws noj kom nws loj nws rog, qhov no tsuas yog peb coj los mus txav kom nws loj ces peb yuav tua noj xwb. Noj ib cim tsiab peb caug twg ces peb yuav tsum tua tej tug niag las npua noj. Peb muaj chaw siv xws li yuav ua neej ua yaig, yuav ua kev zoo siab rau tej me tub me nyuam, peb ntes npua coj los tua noj. Qaib los ib yam nkaus, peb yuav nqee ntsuj nqee plig tej ntawd los peb yeej yog muab tus qaib no coj los mus tua rau peb noj ua kev zoo siab. Ho nyuj los peb yeej yog siv coj los mus rau peb cov tib neeg txais tos qhua xwb. Muaj kwv tij neej tsa cov txheeb txheeb ze ze xws li yus caj hlab ceg ncaus, sib ncaim ntes niaj ntau xyoo tuaj sib ntsib, ntes nyuj los tua noj, ntes tshis los tua noj lauj. Tiam sis mas nej cov nees ko peb yeej tsis tua noj ib tug kiag lauj. Koj saib na, peb tsuas cia nej thauj nra xwb, thaum twg thauj nra tag lawm, peb tsuas tso nej noj zaub, thiab peb mus de zaub coj los mus rau nej noj. Nej twb nce tsis tau tej tsag zeb tsag tsua rau puag pem tej, nej tsis txawj mus ntov tsawb, tsis txawj mus khawb qos, tsis txawj mus de taub ne. Nej tsuas yog txawj noj txawj ev xwb ne. Peb cov tib neeg yog cov lob coj los mus ntim rau hauv tej hnab tej kawm tag peb mam li tsaws rau nej ev xwb. Ces peb tsuas yug nej coj los mus nrog peb ev nra xwb, peb tsis yug nej coj los mus tua noj. Ces nej cov nees no peb yeej tsis tua ib tug noj kiag li na. Nej yeej ntsia ntsoov pom niaj hnub niaj no, peb tua nyuj tua twm noj, tua qaib tua npua noj, tua txhua txhua yam noj, tua tsiaj nruab nrag noj, tua kauv mos lwj noj, tua dais npua teb noj, tua nyuj qus ntxhw noj, twb tsis tua nej ib tug nees noj li ne. Ces nej ces peb txog twg nej txog twg, ces nej thiab peb ces npaum nkaus li yog kwv tij, tiam sis mas nej yog tsiaj noj zaub ces nej tsuas yog ua hauj lwm rau peb, tiam sis mas peb nrhiav zaub rau nej ris thiab nej noj xwb. Es yog li ntawd koj yuav yeem los mus ua npua los ua nyuj tua noj lauj cov no na. Ho ua aub ces koj yuav tau dhia rau qab ke qaum ke tej ntawd lauj, saib dab saib tsov lauj, khwv kawg thiab lauj, tsis yooj yim lauj. Nees xav xav nees thiaj li, es yog li ko, yog koj tsis muab piav li ko coj los rau kuv mloog mas kuv chim thiab tu siab kawg nkaus li na. Tiam sis mas thaum no koj muab piav tag nrho rau kuv lawm ua rau kuv nkag siab. Kuv paub hais tias cov tsiaj no nyias muaj nyias chaw txawb chaw rau lawm, ces yog li ntawd ces puas chawj kuv mam li tsis tuag lawm. Tsuav nej de zaub kuv mam li ris, teb pob kws teb nplej teb taub teb dib li cas los kuv mam li nrog nej ev, tsuav yog nej pub rau kuv noj xwb, tiam sis mas nej tsis txhob tua peb noj no na. Ces peb cov Hmoob yeej tsis muaj ib tug tua nees noj li na. Peb yeej tsis tua nees noj, peb yeej tsis noj nees li. Peb tus nees ces npaum nkaus li yog peb ib tug kwv tij los yog peb lub tsheb ntag. Nrog peb nyob los laus coom kuam hais tias tus nees ntawd nws cia li tuag lawm na, ces peb yeej yog muab cab coj mus faus xwb na, peb yeej tsis lam muab coj los mus tseev noj li na. Ces thaum no tus nees thiaj li nkag siab hais tias tus nees txoj hauj lwm yog txoj ntawd, dev npua txoj hauj lwm yog txoj ntawd, miv txoj hauj lwm yog txoj ntawd, nyuj twm txoj hauj lwm yog txoj ntawd, qaib os txoj hauj lwm yog txoj ntawd. Ces thaum no tus nees nkag siab lawm, tus nees thiaj li luag no lawm na. Ces niaj hnub nim no nej tseem muab tus nees ntawd thauj nra los tus nees thiaj li tsis chim lawm. Ces tej nees txaij txaij ntawd ces vim yog tib neeg chim thiab npau taws lawv thiaj li ntov dej rau xwb. Tus nees ntawd nws yeej yog tsis nkag siab, ces nws thiaj li chim. Thaum kawg qhia qhov tseeb lawm tus nees kuj tsis chim lawm. Hu ua tib neeg no peb cov Hmoob ces hais ncaj kiag hais tias tus nees peb yeej tsis pub los tsev na. Tus nees mas peb yeej txwv dev qhaj tsis pub los tsev. Yog ib tug nees cia li los nyob rau hauv tsev lawm no mas peb tseem tau ua ib txoj nyuag kev cai, ua raws hij raws qhoom ntawm peb tsev neeg Hmoob thiab. Ces peb yeej yog tsis pub tus nees thiab tus nyuj tus twm. Tseem ceeb ntawm tus nees, nws yeej yog muaj ib txoj kab lis kev cai ntawm tus nees. Tus nyuj nws yeej yog muaj ib txoj kab lis kev cai ntawm tus nyuj. Ces cov tsiaj loj no peb yeej tsis pub los rau hauv peb lub tsev. Yog los lawm ces peb yuav tau ua neeb, yuav tau poob nyiaj poob txiaj, tshwm tsiaj tshwm txhu los mus kho peb lub vaj lub tsev ntawd no na. Tej no yog kev cai ntawm peb cov Hmoob yeej ib txwm poj coj noj yawm coj ua yav ntuj puag thaum ub los lawm. Ces yog li ntawd thib ntawd yeej yog tus nees thiab tus neeg nkawd tsis sib nkag siab. Tus tib neeg los nws yeej yog coj tau nruj dhau lawm, siab ceev dhau lawm, nws thiaj li tau ntov dej rau tus nees, thiaj li ua rau tus nees txaij tag, tus nees thiaj li chim chim. Tsis tsim nyog koj yuav los mus ntov dej kub rau koj tus nees, yeej tsis tsim nyog, cia li cab tawm xwb. Nws yog koj ib tug qhev thauj nra xwb, cia li cab tawm, tsis txhob mus ntov dej rau tus nees, es tus nees thiaj li tsis chim tag npaum li ntawd no na. Thaum kawg Hmoob Txwg Vaj Laug kuj los mus piav qhov tseeb rau tus nees, ces tus nees thiaj li ho nkag siab lawm, ces tus nees thiaj li txaus siab los txog rau niaj hnub niam no no na. Tib neeg thiab tus nees thiaj li mam li rov qab txaus siab los mus ua kwv ua tij. Niaj hnub tam sim no los ib yam nkaus, peb tus nees uas peb thauj thauj nra ntawd, peb yeej tsis lam tua noj na. Tsis tas li ntawd los yog tus nees ntawd nrog koj nyob nyob nyob, nws txawm yuav laus thiab tsis laus, los yog hais tias nws cia li tuag rau hnub twg, peb yeej tsis noj. Peb yeej coj mus faus pov tseg puag tom tej roob tej daw, puag nram tej kwj ha tej xwb. Peb yeej tsis lam noj peb tus nees ib zaug li no na. Ntawm tus aub thiab tus miv los yeej ib yam nkaus. Peb yeej yug tus aub coj los mus thaiv dab thaiv tsov. Nyob rau tiam neej thaum ub mas muaj muaj dab tsov, yog tus aub thiaj li thaiv tau xwb. Ces thiaj li yug tus aub ntawd coj los mus thaiv tej dab tsov, poj ntxoog, tsiaj nruab nrag, txhua txhua yam uas yog tsiaj phem tsiaj tsiv ntawd. Ces peb Hmoob peb yeej tsis noj tus aub ntawd li, vim peb xav hais tias tus ntawd yog peb ib tug phooj ywg zoo, uas yog ib tug aub nws paub yus, yus paub nws. Aub no mas nws xam maj paub nws tus tswv. Koj tseem yuav mus nram tej pem tej ntuj teb ntuj tag hmo rov qab los, tus aub ntawd yeej cim tau koj, yeej paub koj ntxhiab, nws yeej tsis lam tom koj li no na. Ces yog li ntawd ntawm tus aub ces tib neeg thiaj li tsis kam noj. Yog koj tus aub lawm ces koj yeej tsis kam noj, tsuas cia los mus tiv thaiv koj. Tsis hais koj yuav mus pw rau nruab liaj nruab teb los tus aub yeej mus tib si. Tej qab teb ntug teb tus aub yeej yog chaw tag nrho. Txawm yuav pom nab pom ub pom no nyob rau qhov twg, pom tej nyuag kab xws li laum kib tshooj kab laug nees los mus rau tej nab txhua txhua yam, tus aub yeej yog mus tsem vuj vawj vuj vawj. Hmo ntuj hmo teb nti tus aub yeej yog zov koj zoo zoo, tsis pub kom muaj ib tug hma, ib tug plis, ib tug puam, ib tug hlwv yuav los zes koj lub vaj lub tsev nram koj tej teb. Tsis hais nruab hnub hmo ntuj tus tib neeg mus lawm ces tus aub yuav tsum ua tus tib neeg luag ua ntej thiab lawv qab nram tej pem toj. Tus aub yeej yog chaw tag nrho tiv thaiv nws tus tswv zoo tshaj plaws li. Ces peb Hmoob thiaj li nav thwm tus aub ntawd, hlub txog tus aub ntawd. Ces koj tus aub ces koj yeej yog yug yug kom coom kuaj hais tias nws laus tuag kiag rau ntawm koj, ces koj tsuas yog coj mus faus rau puag nram tej ib yam nkaus li tus nees lawm xwb no na. Nyob li ntawm tus miv los peb Hmoob thiaj li tsis noj, vim tus miv peb Hmoob muab thwm hais tias yog ib tug tseem ceeb kawg nkaus li rau ntawm peb Hmoob. Nws yeej yog zov yus lub ntug cub ntawd. Koj tseem tsaug zog lawm, muaj tej nyuag nas tsuag khiav rhij rhij rhuaj rhuaj tim tej nyuag qab txag qab txeem, ces tus miv ntawd yog tus ntes. Muaj qee zaum muaj kab, tej nyuag kab phem, kaj peb txiag yeeb los mus rau tej nyuag nab tej nyuag ub nyuag no. Lawv hnov tus miv ntawd lub suab quaj thiab hnov tus miv ntawd tej ntxhiab, ces tej kab no lawv ntshai tus miv no. Tus miv no nws nrawm heev, rau tes rau taw zoo heev, kaus hniav zoo heev, ces lawv yeej yog ntshai tus miv no kawg nkaus li. Koj ib lub tsev twg tseem yuav nyob rau puag tom tej ntug fab ntug zos, tsuas yog koj muaj ob tug peb tug txiv aub, ib ob tug txiv miv nyob rau hauv koj lub tsev lawm ces txhua txhua yam kab lawv yeej tsis tshua los. Txhua yam li no los mas lawv yeej cia li ntshai cov aub thiab cov miv ntawd. Koj cov nyuag nqaij sawb koj dai saum tej los tus miv no yeej yog poob kaj zoo zoo, tsis pub koj nas tuaj mus txiav mus txo li no na. Ces qhov no tib neeg thiaj li nab thwm tus miv no puag thaum ntawd los txog rau niaj hnub niam no ib yam nkaus. Tus miv ces tib neeg yeej tsis noj. Tib neeg yeej yug yug coos kuaj hais tias tus miv ntawd laus laus ces nws cia li tuag. Tsis tas li ntawd los yog hais tias nyob nyob nws cia li tuag los tib neeg yeej tsis lam muab coj los mus tseev noj. Tej thaum tsis muaj dab tsi noj kiag li lawm, zaub los tsis muaj, tej nyuag dib taub qos tej ntawd los tsis muaj, tshuav tus nyuag miv ntawd xwb los tib neeg yeej tsis tuav miv noj ib zaug li. Ces thaum kawg tus miv thiab tus aub thiab tus nees, thiab tus nees thiab tus miv thiab tus aub, lawv ho nkag siab tib neeg, tib neeg ho nkag siab lawv lawm, ces lawv thiaj li txaus siab ua lawv txoj hauj lwm thaum ntawd los txog rau niaj hnub tam sim no, pab rau tib neeg, tib neeg ho pab lawv thiab. Tib neeg thiaj li ua nkuaj rau tus nees nyob. Ho ntawm aub thiab miv nkawd ces nkawd me me thiab nkawd yog ob tug poob kas tag nrho ntawm tej tsiaj tej qaib tej nyuj twm txhua txhua yam, thiaj li tsis muab nkawd khi no na. Aub zov tub sab thiab zov tsov zov hma, zov plis zov dab, aub thiaj li nyob nraum zoov. Ho tus miv nws zov nas noj txhiab laj txhiab xwm, tus miv thiaj li nyob rau hauv tsev saum tej nthab, vim tib neeg tej txhiab laj txhiab xwm nws nyob rau hauv tsev thiab tom txhab tom phawv no na. Ces yog li ntawd thaum tus nees nkag siab cov tsiaj thiab nkag siab ntawm lawv peb tug no lawm ces tus nees thiab tus miv nkawd zaj dab neeg kuj cia li los mus xaus li no xwb no na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tej no nws yog keeb kwm los ntawm tus nees thiab tus miv thiab tus aub cov tsiaj. Vim tsis paub qhov tseeb thiaj li muaj zaj keeb kwm no. Thaum paub qhov tseeb lawm ces zaj keeb kwm thiaj li xaus li no xwb thiab no na. Yog li ntawd kuj thov ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg uas nej tseem nrog kuv caum caum thaum pib txog rau thaum xaus no, kuj thov ua nej tsaug ntau ntau. Kom sawv daws tau mloog lawm los kom tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo. Lub xyoo tshiab yuav los no kom peb muaj lub ntsej muag tshiab khi luag ntxhi, muaj tsheb los nrog luag caij no na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb mam li sib ntsib dua mus rau zaj tshiab. Nyob zoo.